Selâm aleykum, ürmetli teleseyirciler! Bizim yayınımız sizni Qırım aileleri ile tanış etmege devam ete. Şu cümleden, bugün biz acayip bir qorantağa teşrif buyurdıq. Mında biz em de qırımtatar, em de azerbaycan milletiniñ adetleri aqqında laf yürsetecemiz. Bundan da ğayrı, tamam bu qoranta, işte, ocalarnı östürip, tamam milliy tasilimizge de öz issesini qoşa. Bu aqta bizim yayınımız çerçivesinde ve bugün bizni öz evine ürmetli Nariman ağa İbraimov davet etti. Keliñiz, tanış olayıq. Selâm aleyküm, Nariman ağa. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız, Nariman ağa. Lütfen, tanış etiñiz öz qoranta azaları ile. Bizim balaban qorantamıznıñ bir qısmı bu. Bu ömür arqadaşım Tamara. 30 yıldan berli berabermiz. Maşallah. Bizim bitamız, menim anam Dilâra atta. Menim qardaşım Usniye, bizim qırımtatar mektebiniñ müdiri. Ondan soñ bir qardaşım daa bar, qız qardaşım, o da ocapçe olıp çalışa. Bir qardaşım daa bar, oca. Epimiz ocamız. Anam, babam, rahmetli babam da oca edi. Onıñ içün olarnıñ işlerinden baqıp, ögrendik, biz de epimiz oca oldıq. Maşallah, ocalıq saası aqqında biz bugün mıtlaqa yayınımız çerçivesinde laf yürsetecemiz. Eñ evelâ, elbette ki, ürmetli qartlarımızdan, anandan başlamaq isteymiz ve tamam siziñ tamırlarıñız aqqında bizge lütfen aytıñız, Qırımda ne yerde doğdıñız? Babası Bağçasaray rayon Markov köyünde doğğan. Men Üyerçikte, Kökközde. O, 35 senesi, men 37 senesi. Öyle yaqın bir-birimizge. A, mından çıqarğanda, Qırımdan çıqarğanda, eşelonlar başqa, bir-birimizni körmedik, bilmedik. Lâkin anda barıp tüşkende biz Oralğa tüştik, olar da biz de bir yerge. Onıñ içün men tatam da, biz ağa-qardaşqa tata-qardaş bardıq. Bir yerde oldıq, bir yerde. Anda yedi yıl oturdıq. 51-nci senesi mında dayım Özbekistanğa Çarhinge, Samarkand rayon, Çarhin posölok vaqıtte rayon edi. Anda oturğan edi, o bizni çağırıp aldı. Secelini de begen edim, dülber oğlan edi. Bir yerde östik, nede? Kostromada. Kostromada bir yerde oturdıq. O, nege kelgende, kanikulğa kelgende, ağasına kele edi, bütün kanikul biz olarda ola edik, ekimiz de. Şimdi eski tanış. Bu bir kün ayttı, men dedim, sen qayt dedim, men vıpusnoyğa yibermeycek anam öyle dedi dedim, sen eger qaytmasañ, men vıpusnoyğa yibermeyler dedim. Soñ o, sen de menen kitseñ qaytırım, seni almaq içün men endi soñ kelgenim dedi, alıp ketecem dedi. Men tüşünip baqtım, bu zaçötkasını kösterdi, mına ekimiz de. Qısqası alıp qaçtı. Ekimiz de oqurıq dedi. A, ekimiz de oqurıq degen soñ, men evlengen soñ bala olğanını tüşünmedim. A, aman da ketirdim oña, berdim dokumentlerimni, kettik. Ana nikâhımıznı qıyıldı. Bir aydan soñ toy yaptıq. Ep borcqa, borcqa toy yapamız, edemiz. Sığır aldıq borcqa. Evel halq aqça cıymay edi. Olğan aqçasını istegen adamğa bere ediler, bergen adam qaytara edi onı. Böyle şey yoq edi şimdiki kibi. Pek bir-birine yardım ete ediler. Ömür-ömürlik bir-birine borcqa alamız, bu ay qaytaramız, bu ay alamız, öyle. Bundan alıp bir beremiz, bundan alıp buna beremiz. Bir ay beremiz, bir ay alamız. Öyle de yaşap kettik. Bu içün pek küç başladıq yaşamağa. Lâkin bizde öyle bir ne bar edi, bilmeyim, bir quvanç bar edi. Bütün dünya bizge, bizge açıq, quda hatim, quda ettim, on tozı yahşı oquğan, men de voobşe, ocalar ayta ediler, maqtay ediler. Qırımğa qaytuvını nasıl hatırlaysıñız? Nasıl bu yol edi? O, Qırımğa qaytqan vaqıtte o, predsedatel gorsoveta çalışa edi. Er kes kelip, kelip, Secel, yardım et, dep, vıpiskada soñ toqtattılar da, endi başlap bütün ketken soñ, andan da ukaz keldi, çto ne vıpisıvat. O, er kesni vıpisıvat, vıpisıvat ete edi. A men de ağlay edim, er kes ketecek, biz qaldıq, dep. Soñ çıqtı o da otpuska, keldi, üy alıp, mında Kolçeginden üy aldı, qayttı. Kiçik qızımız yarım yıl ögüne keldi, ufaq balanen üyde edi o. Olar oturdılar. Soñ yarım yıldan soñ biz işke, işimizni bitirip, otpuskağa çıqqan soñ keldik. No, mında kelgenimiz biz qorlanmadıq halq kibi. Ne içün deseñiz, biz kelgenimizden uje üy azır edi. No, üç qoranta bir yerde oturdıq. Bir üyde, üç qoranta, bala-çağası. Bütün, bütün on bir, on bir can bir yerde oturdıq, bir üyde. Bilemiz ki, babamız, ürmetli Seytcelil ağamız, o, milliy areketimizde de iştirak etti. Mına bu fotosurette körüne. Lütfen, Üsniye hanım, bu aqta da bir-eki söz aytıñız bizge. Altmış altıncı yılı o, initsiativ gruppanen beraber Moskvağa barğan edi. Çünki anda teklif ettiler degil, teklif ettiler, balalar beraberlikte barıp, bekim de mına qırımtatar problemalarını çezmeye yardımcı olurlar dep, Moskvağa barıp, beraberlikte bayağı bir iş yapıp qaytqan ediler. Bunınen babañıznıñ faaliyeti bitmedi, bu aqta da tafsilâtlı ebet tarif etecemiz. Nariman ağa, siziñ qorantañız aqqında tarif etiñiz. Yayınımıznıñ başında men ayttım, sizde meraqlı böyle bir qoranta, yani ömür arqadaşıñız Azerbaycan milletten, şu cümleden siziñ qorantañızda em qırımtatar adetleri, em azerbaycan adetleri, öylemi? Bizim qorantamıznıñ adeti bar edi, ömür arqadaşını qırsılamaq. Men de qırsılap alıp ketken edim. Babamdan ögrendim de, men de qırsılap alıp ketken edim. Bunda ana-babaları neme olmadılar. Razı olmadılar. Razı olmadılar. Onıñ içün vınujdenı bıli prinât svoi merı. Öyle de yaşap kettik işte 30 yıl beraberlikte. Urf-adetlerimiz oşay bir-birine, tilimiz oşay. Apayım tekeren yalı boyunca laf ete. Laf etip Er olğan bir kibi. şeyni añlayım. Yaşaymız işte 30 yıldan beri. Eki bala kördik. Oğlumız mektepte çalışa, qızımız şimdi oquy kompyuter. İnformatikada. İnformatika boyunca. Kollec. Kelinler de oca. Kelinimiz de oca. Kelinler de oca episi. Bizler epimiz. Ocalar. Torunlarımız, kelinlerimiz, bütün şey ocamız. Balalarımız. Nu, oca qorantası olğan soñ öyle ola da. Ana, baba. Özbeklerde nasıl aytalar, aşpaznıñ qızı oşpaz boladı. Tamara hanım, demek, Azerbaycan tili bizim yalıboy tilimizge yaqın, öylemi? Aha. Yaqın. Tekrar oşay dese. Oqşay, oqşay. Я извиняюсь, что я буду говорить на русском языке. Это, конечно, не очень правильно, что я столько лет живу с мужем и до сих пор говорю на русском языке. Я прошу прощения. Это мой промах, Она конечно. может говорить, но на Да, телевидении я мы не полностью будем. язык понимаю. Языки наши очень схожи, как и схожи наши традиции, обычаи. Вот. Ну, выйдя замуж за Наримана, я саму историю крымских татар и вообще сам народ больше узнала именно, когда мы сюда переехали. И э, к своему стыду хочу сказать, что я историю крымских татар знаю больше, чем историю своего народа. К сожалению, так случилось. Э, когда мне стало все это интересно, история моих э, бабушек, дедушек, папы уже не было в живых, и спросить как бы уже я даже не могу уже разузнать э, подробно всю историю. Каким Знаю, образом твои что- попали туда, в Казахстан? Да, знаю, что тоже были депортированы, попали эм, тоже в Среднюю Азию, на Южный, Южный Казахстан, это поселок совхоз Пахтаарал. Переехав в Крым, меня очень поразило, и я восхищалась тем. Насколько крымские татары смогли сохранить свои традиции, обычаи, и как они любят свою музыку. Я, вы знаете, я всегда с удовольствием ходила на концерты. Мне было все это очень интересно. Я восхищалась народом. Siz deysiñiz, bazı adetler oşay. Nasıl adetler, misal olaraq? Много традиций, Ну, религиозные праздников, праздники которые... одинаковые Да, же, по-моему, праздники да, Ураза соблюдаются Байрам? так же, как и у крымских татар. Вообще, я смотрю, и у, вот у турков, у крымских татар, у азербайджанцев. У нас и языки схожи. Почему мне было легко в этой семье? Потому что я, если даже я не говорю, то я все понимаю. И поэтому, и вы знаете, что интересно еще, что наши семьи настолько похожи, так же, как и Наримана покойный папа, и мой покойный отец, он тоже был учителем, он тоже был директором школы. Много лет. Много лет, да. И у меня сестра педагог, я сама закончила Ташкентский пединститут. Вот. Вот мама говорила, что наши семьи даже похожи. Мое детство прошло эм, в Средней Азии, значит, э, в совхозе Пахтаарал, это Южно-Казахстанская область. Вот. Там очень много было, проживало азербайджанцев, они и сейчас там проживают. И хочу сказать, что вот э, традиции схожие с традициями э, крымских татар, в том, что вот напоминает мне это Хына Геджеси празднуется, очень сильно празднуется Наврез. Самый главный праздник фактически, мусульманский. да, он э, фактически самый главный праздник считается. К нему готовятся, можно сказать, вот как у европейцев к Новому году, так у азербайджанцев к Наврузу готовятся. Вот, и, к сожалению, я немножко подзабыла, но знаю, что, помню, что в течение недели, неделя перед праздником, каждый день какое-то мероприятие проводилось. Вот это я помню. Про про кухню, про еду, про кулинарию могу сказать, что тоже схожести есть. Вот. Э, в частности... Популярный у азербайджанцев сладкий плов. Популярный, и потом он не просто популярный, этот плов готовили в прежние времена, обычно его готовили на свадьбы, чтобы жизнь молодых была сладкой. Вот. Когда я здесь, помню, как-то приготовила плов, и мама сказала, у нас, у крымских татар, тоже этот плов есть в, в кухне, так что, говорит, мы его тоже готовим. Tamara hanım, bilemiz ki, siz bugün azırladıñız şu tatlı pilâvını. Keliñiz, seyircilerimizge numayış eteyik. Sayğılı dostlar, sizni de aşhanege davet etemiz. В нашей семье очень любят как крымско-татарскую кухню, так и азербайджанскую. В том числе э, сладкий плов, как мы его называем, или шах-плов. Сегодня вот я его приготовила. Дети мои его очень любят. Хочу показать, что у нас тут получилось. Шах-плов готовится частично в духовке. Вот таким он выглядит. Вот так вот он выглядит. Это, значит, рис с мясом, конечно же, с курагой, с изюмом. Вот. Оно там специальная технология, перемешивается, в лаваше заворачивается и доходит он уже э, в духовке, в печи. Вот так вот он выглядит. Так, ну вот как видите, внутри у нас плов. Мы любим и чебуреки, и янтыки. Ну и плов, конечно, любим тоже. Мы много привезли с собой из Узбекистана, да, жили много лет там. Вот любим кухню разных народов, в том числе вот этот вот шах-плов. Изначально мой муж не понимал этот плов, потому что в нем сухофрукты, и вкус плова, конечно же, отличается от, от узбекского плова. Но сейчас ему тоже этот плов очень нравится. Наш плов готов. Приятного аппетита! Приглашаю всех к столу. Üsniye hanım, siziñ dinastiya aqqında degende, elbette ki, añladıq ki, er şey babañızdan başlandı ve o mektep müdiri edi. Siz şimdi aynı vazifesini beceresiñiz. Bu aqta bizge lütfen tarif etiñiz ve, elbette ki, qorantañız de aqqında. Vetanğa qaytmaq eñ birinci vazife edi. Ep bir, bir şeyge baqmazdan biz Vetanğa qayttıq ve üç qoranda balalarnen beraber bir evde yaşadıq. 93-nci yılı birinci qırımtatar mektebi Oktâbrskiy köyünde açılğan edi, şimdi Büyük Onlarda. Ve babam o vaqıtten tüşünmeye başladı, bizde de baya bir qırımtatar qorantaları yaşay, onı da bir şey tüşünip tapmaq kerek dep başlağan edik. Mına Abdulla oca bar edi, bizde çalışa edi başta, o kele edi, daa biz rus mektebinde çalışa edik, o kele edi, anda qırımtatar ocaları cışlay edik, bu vazifede çalışmağa başlağan edik, amma işimiz doğru kitmey edi, kitmey, mına yerde tura edi. Babam qoşulğan soñ iş yahşı kitti ve em bina taptı, em ocalarını cıydı, em ocalar episi, elbette, özümiz mektep açtıq desek olur, çünki ocalar üyden üyge yürip, arizalar cıydılar ana-babalardan ve böyle etip mektepni açtıq. Er vaqıt aytam, daa bir kere qaytarıp aytarım, ana-babalarnıñ yardımınen. Ve ocalarnıñ yardımınen beraberlikte mına mektebimiz endi 25 yıldan berli çalışa. Bu 25 yılnıñ içine biz 14 proyekt işletip oldıq. Balalarıñız nasıl seçtiler mına bu ocalıq yolunı? Bu olarnıñ seçüvi edi ya da qoranta dedi, balalar, siz de oca olacaqsıñız? Nasıl bu ceryan? Yoq, olar özleri. Yoq, kimse, kimse. Bir vaqıt bir kimse zorlamay edi. Babam sorağan sözü böyle edi, Oquycasıñ, oqumaycasıñ degen söz olmay edi, asılda oqumaq kerek edi. İlle ne olmaq isteysiñ? Yardım, yardımcı ola, olmaq mümkün, amma sen oqumaq kereksiñ, a nasıl fende, nasıl işte çalışacañ, özüñ seçmek kereksiñ. Amma biz ocalar qorantada yaşağan soñ, Başqa yerde özümizni sezmedik. Aslında halqımız pek oqumışlı, bu endi evel-ezelden bellidir. Siz mektepniñ müdiri olaraq bizim kelecek nesilimiz aqqında ne ayta bilesiñiz? Olar bilgilerge ıntılamı? Olar da ocalar, oqumışlı insan olmaq ıntılalarmı aslında? Ebet, ıntılalar. Baqıñ, mına şimdi mektebimiz 25 yıldan berli çalışa, amma 13 ocamız endi özümizniñ mezunlarımız. Bizim balalar bir 60 fayızdan çoq aliy oquv yurtlarğa kirip oquylar. Men bilesem, böyle bir qaç bala oqumağa istemegen soyları, amma olarğa da yardımcı olamız. Çoqusı balalarımız pek yahşı oquy ve şimdi, men bilesem, pek çoq Birinciden, balalarımız da, mektep balalarımız da, mezunlarımız da pek çoqusı oca olaraq çalışa. Qırımtatar tili ocaları bar pek çoq bizde. Pedagog-organizator bar ocalar. Bir qaç mektep müdirleri de bar bizim mezunlar. Olar da, balalarımız da neçündir ocalıqnı seçe. Milletimiz, maşallah, balalarını oquta. Pek nemete areket eteler oqutmaq. Ana-babalarnıñ birinci vazifesi, balalarnı oqutmaq. Bu bar, bizim milletimizde bu şey bar, maşallah. Demek, mına bu adetlerimizni ep devam etemiz. İsmail Gaspralınıñ adetlerini, elbette ki, kelecek nesilni de oqutamız. Vatanpervermi bizim yaşlarımız, siziñce? Öz adetlerini saqlaylar? Biz onıñ içün mektepni açtıq. Birinci mektep açılğanda maqsadı öyle edi. Vatanımızğa sevgi aşlamaq, tilimizge sevgi aşlamaq, halqımıznıñ urf-adetlerini saqlamaq ve ilerletmek. Bularnıñ episini yaptıq ve yapamız. Balalarımıznen çoq çalışamız, laf etemiz. Olar bütün er şeyni añlaylar ve çeşit konkurslarda iştirak etkende körüne. Bizim Bulğanaq milliy mektebimiz 94-nci yılda açıldı ve biz ekinci olaraq açıldıq Qırımda. Şimdi bugünden bugün 15 qırımtatar milliy mektepleri Qırım boyunca çalışa ve olarnıñ sayısı daa, men bellesem, ilerileşecek. Ve bu aqqında, bu er bir milliy mektep aqqında mına bu kitapta Ablâtipov Ayder Serveroviç arqalı mına bile kitap çıqarıldı, Ot proşlogo k nastoyaşçemu v krımsko-tatarskom obrazovaniyi. Böyle bir acayip kitapçıq. Er bir mektep aqqında bunda yazılğan, kim açtı, ne vaqıt mektep açıldı ve ne maqsatları qoyuldı mektepte, mektep açıluvında ve ilâhre dokument neleri episi bar. Mına bizim mektep mektebimiz aqqında mına bu saifeden başlanıp ve bir qaç saife bizim mektep aqqında ne. Mında em de Babañıznıñ fotosureti, ebet, ve siziñ de, ebet. E men 2002 yılda başlap babam işin devam ettim. Nariman ağa, biz siziñ, işte, balalarıñıznen de körüştik ve olarnıñ fikirlerini de bu aqta soradıq. Yani, olar ne içün bu yolnı seçtiler ve aslında bizim yaşlarımız mına bu meselelerge nasıl diqqat ayıralar, şunıñ içün seyircilerimizge baqmaq teklif etemiz. Dostlar, demek, yaş nesilnen, şu qorantanıñ yaş nesilnen de endi tanış olmaq azırmız. Şu cümleden, eñ evelâ, elbette ki, Nariman ağamıznıñ oğlusını, Lenornı taqdim etemiz. Selâm aleyküm, Lenor bey. Selâm aleyküm. Hoş, hoş keldiñiz bizim evimizge. Sağ oluñız. Taqdim etiñiz. Kim yaş nesil bugün, kim onı taqdim ete? Bizim yaş nesilimiz başlanğıç sınıflarda çalışalar. Bizim Elvina oca ve Lilâ ocamız, bizim Yaş ocalarımız yaş balalarımıznen çalışıp olalar. Menim kadam Dinara, aytqan kibi, KFU student ola. Bizni, bizim mektebimizni bitirgen soñ, biz onen ğururlanamız ve oña baqamız. O da oca olacaq, qısmet olsa. Belkim, baqarıq bir, bir-eki yıl soñ. Ve bizim dudumız bizim da mektebimizge psiholog olıp çalışa biz ile. Pek güzel. Lenur ağa, mına babañız çoq ayttı, sülâle, yani dinastiya, ocalar. Biz ondan soradıq, yani balalar öz yolunı seçtiler ya da siz olarğa tevsiye ettiñiz? Siz bu aqta ne ayta bilesiñiz? Siziñ seçüviñiz edimi? Elbette, bizim de, menim de seçüvim ve anama, qartbabama oşap, oşap istedim ve oca da oldım. Men bitirdim mektebimizni ve özü de mektebimizge qayttım on yıldan soñ. Maşallah. Mına, yaş nesil aqqında, umumen siziñ qorantañızğa köre, bizim qırımtatar yaş nesili, olar, işte, bizim medeniyetimizni, bizim urf-adetlerimizni nasıl etip saqlamaq kerekler ve hususan ocalar da zenaatı evel-ezelden bizim halqımızda ürmetli edi. Elbette, ola edik ve biz, bizim qollarımızda bizim balalarımız ve bizim kelecegimiz. Men bellesem, er aile içinde nasıl ana-babalar aytsalar balalarğa, balalar da ocalarınıznı ana-babalar kibi ürmet eter ve sağınar. Ve bizim talebelerimiznen ğururlanamız, men bellesem, bir-eki yıldan soñ. Bizim da işimiz bu yerde, bu yerde olur. Çoq sağ oluñız, biz sizge, ocalarğa muvafaqiyetler tileymiz. Dostlar, biz ise subetimizge qaytamız. Dilâra bita, şimdi bütün yaşlarğa, bütün qırımtatar halqına neni tilemek isteysiñiz? Bizim qırımtatar yaşlarğa men aytqanıma, istegenime köre, yahşı oqumaq kerek. Yahşı oqup, büyük adamlar olmaq kerek. Bizge pek küç olacaq böyle er vaqıt aşağıda yürmege. Yahşı balalarımızğa muqayt olıp, oqutmaq kerek, bilgi kerek er vaqıt. Muabbetlik, bir-birine açuvıñ, kimerde bir açuvnen bir lişniy laf aytsañ, Onıñ artın özüñ tüşünip tapqan soñ, barıp añlatacañ, afu soraycañ. A öyle içün birlik olmaq kerek, mabetlik, osobenno, osobenno mına qoranta içinde. Ebet, ebet. Nariman ağa, bizni davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız ve siziñ qoranta tarihınen de tanış oldıq. Eminmiz, bizim seyircilerimiz içün pek meraqlı oldı. Siz de bütün Qırım halqlarına neni tilemek isteysiñiz? Ne aytayım men, mabetlik olsun. Bizim halqımız pek işkir, pek işkir. Er vaqıt Tekârında raatlanmaq da ögrenmek kerek. Yarın sağlıq da azaya, yaşımız da çoqlaşa. Onıñ içün tekrar raatlanmaqta ögrenmek kerek. Endi tüşünip başladıq deysiñ. E, qartayğan soñ bizim de aqılımız kele de. Bizim balalarımız qartaymadı. Ay, yaş, yoq, yaş, yaşlarnıñ ögneden tekrar ögretmek kerek. Tekrar raatlanmaqnı da bilmek kerek adam. Bizim millet pek çoq çalışa, pek çoq çalışa. Bir-birine qol tutıp, öyle bir pek mabet millet olmaq kerekmiz. Çoq sağ oluñız böyle samimiy tilekler içün ve elbette ki, bütün siziñ qorantañızğa da öz teşekkürlerni bildiremiz. Men oqumış olacam, oqup bilgi alacam, ğayret etip, tırışıp, yahşı adam olacam. Dostlar, bu sözlerini ürmetli ocamız Siran ağa Üseinov yazğan edi ve bu yayından soñ menim aqılıma tamam olar keldi. Şu cümleden, elbette ki, bütün halqıma oqup, kelecek nesilimizni terbiyelep, tamam öz Vatanda kelecegini qurmaq can-yürekten teklif etem. Biz ile olğanıñız içün çoq sağ oluñız, Millet telekanalından ayırılmañız.